ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯁꯤꯟꯊꯥꯏ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯤꯇꯩꯂꯩꯃ ꯅꯃꯥꯏꯔꯛꯄꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯈꯣꯡꯅꯧꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯤ ꯃꯅꯦꯝ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯅ Mk Khuman꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯃꯤꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯈꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯧꯄꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯅ ꯏꯕꯣꯍꯜꯕꯨ ꯃꯌꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯁꯥꯟꯇꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯈꯪꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯏꯕꯣꯍꯜꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯄꯥꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯈꯣꯝ ꯑꯃ ꯆꯥꯔꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯐꯪ ꯑꯐꯪꯕ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜꯗꯤ ꯃꯄꯥꯇꯣꯟꯆꯧ ꯂꯧꯕꯅ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ, ꯂꯝꯆꯠ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯉꯥꯡꯒꯅꯤ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯇꯣꯝꯆꯧꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯪꯐꯩꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤꯔꯣꯝ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯏꯕꯣꯍꯜꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯃꯃꯥ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯂꯪꯐꯩꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯨꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯈꯛꯇꯪ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯥꯡꯉꯨꯀꯣ." "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯑꯩ ꯂꯥꯡꯖꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯉꯟꯇꯥ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯥꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜꯒꯤꯗꯤ ꯊꯥꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯉꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯍꯥꯏ ꯁꯥꯟꯇꯤ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ꯫ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯊꯦꯡꯉꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ." ꯁꯥꯟꯇꯤꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ, ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯉꯤ꯫ ꯅꯣꯏ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯂꯥꯡꯂꯒꯅꯦ ꯄꯨꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ, ꯑꯩ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯨꯝꯈꯤꯒꯦ." "ꯏꯍꯦ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗꯀꯣ, ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯟꯅꯨꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ꯫ ꯏꯁ, ꯇꯨꯝꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯟꯅꯨꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯟꯅꯨꯔꯦ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯏꯈꯨꯠ ꯆꯥꯕ ꯏꯃꯧ ꯊꯤꯔꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯏꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯅꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯅꯕ." ꯇꯣꯝꯆꯧꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯇꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯄꯥ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯂꯥꯏꯗꯨꯛ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯍꯩꯃꯥ, ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯂꯥꯡꯂꯕꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ?" "ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕ, ꯏꯃꯥ ꯉꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯕ, ꯃꯥꯏ ꯃꯤꯠ ꯇꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ, ꯆꯠꯄ ꯊꯦꯡꯈꯤꯅꯤ." "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ." ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯆꯠꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯄꯥꯕ, ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ? ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯦ." "ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦ." "ꯍꯥꯏ ꯃꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯛꯑꯦꯀꯣ, ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯅꯨꯡꯕ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯆꯦꯅ ꯂꯣꯜꯂꯨꯀꯣ." "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ." ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯜꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯃꯄꯥ ꯇꯣꯝꯆꯧꯗ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯄꯥꯕ, ꯆꯤꯡ ꯀꯥꯒꯗꯕꯁꯨ ꯋꯥꯠꯂꯤ, ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯧꯔꯁꯤꯔꯥ?" "ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤ, ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯧꯔꯨꯔꯁꯤ." ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯧꯔꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤ ꯇꯥꯅꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ꯫ "ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯤꯒꯦ? ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦꯕ." ꯌꯨꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯍꯟꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ "ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯣꯏꯕꯣ?" ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯑꯍꯟ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ꯫
Ima, aigi mingna ibohol amasina aigi babane mingna Tomchau kawe. Ima hoigi singsida thabuk suba laksabane ngasidi numisu tasinkre. Akhoibu changjafam pibiyuba ima. Punimasu ahan amasu yauri baduda yaroi haibadi ngamlamde. Chang'o. La'o imung sida changse. Asum tauna makhoisu yumduda changlaklammi. Makhoina changlakpada hanubi adugi machanupi oiraba male. Chak thongduna leiribadu chang'o lao. Phammo phabungsida. Ibohol amadi Tomchau adu phamlami. Ibohol adu chak thonglibi nupi aduda munna yenglami. Aigi ichanupini mamingna Thaba kaubani. Ibohol amadi Tomchausu yenglami Thaba masang motau yamna phajairami. Iboholdu Thababu ubada nusiba phaurami. Ahingdu Thabana sa ising loisinduna Ibohol amadi Tomchausu yauduna chakdo punna chaminarami. Thabasu Iboholgi moong motau icham chamjabaduda nusirami. Ibungo nakoi sida sum ahing leu karisu akaiba leite. Akhoi kishu ima isadani leiribashe. Nongaladuna Ibohol hoisu thabak chakhirami. Thabana sak thembirake ibung haina hairaki. Asum tawna Thabana sak thembirami thabak sumpam tana. Thabak shubaya shurami. Somdana mama Santina maga Miwa Ngangbi mama nabi amagi majanupibu momo oina hairami. Thabagi mama Punima ahal oirakpagi layong khangdaba laina narami. Thaba mama narakpaduda laifang khanglamde. Ibohol amadi Tomchau Punima na narakpaduda makhoisu thabak chathoktana seba tawduna maiba kauduna yenghalami. Adubu Punima phaba kauba leiramde. Nongmanini leiraga Punimana Iboholda hairaklammi. Imana phatta nungda thokrabashu. Ichanupise noina khara yengsanbirauko. Magini haibada ima natana kanasu leitedo. Ima haheide ichan Thababu aina yengsandoini ima. Nongaladuna ayu anganbaduda Thabadu mamabu haudokpa changlaklammi. Thabana changakpada mama Punima kauba khomlamde. Taibang pan thadokduna chakhirami. Thaba yamna kaplammi. Ibohol amadi Tomchausu tawfam khanglamde. Punimagi mothong mangam loidrifaudi mapa macha anidu mafamsida leiba tarami. Somdana Santi mapuroiba amadi majanupabu halakte haiduna yamna sauna solammi. Somdana aina luhongnabani haidana thamli. Numi humni khaktani hairamlaga numi tareni sujilae. Tomchauna Thabada hairaklammi. Ibema nangsu sida natomta leiba nungairoi aduna ipana nangbu imo oina ipaga yumda thamba pami. Isana kari khalli. Baba nasagide kanasu leite. Ibunga pabagana nasabu nungsibiyo. Asum tawna Iboholna Thababu magi nupi oina yumda purakduna laammi. Machanipana langphaidagi halakpada nupi ama momo oina purakpaduda Santidi yamna saurami. Mapuroibana haibadagi Thababu mo oiba pamramdrasu lauksanba tarami. Santi leikaida jatuna Miwa ngangba leplamde. Nongmani mana tholakpa lambida nupi Miwa ngangnabi kharana ngangnarakpadu tarami. Ho ise Santi hoigi mabong nupido langphaidagi purakpa mama mapa leitaba yamna lairaba oira maleda. Nupi amana amu hairaklammi. Mi noknaba kaliduga machanipada hanjaledana haujikti. Mayum makai mathong marang khangdaba ama puduna laedana. Santidu ngangnariba wadu tabada yamna saurami. Mafamduda changlamdana mayumda thuna halai. Manembu halakpa ubada Thabana hairaklammi. Ima chaksanaba tawbiro ai chak thangthokjarage. Hai nangna thongba chakane chabidauba natte. Nang porakpadagine lekai mina aigi ithaktane wa nganglibase. Ima aibu imada kayamu yamna lankhrage. Lanba landaba ai khangde. Aingodane karima tharakanu. Aise nangi nama natte. Hai nupi kayu nang nganglibado imauda adumna. Nganganu ko. Lekaida
Miwa Ngangbi kayaga leiruraga yumsida isau langanu. Ho yare yare moi pabungsu nupi sina sebjin khrabro. Aina ngangbo wa amataga tadana tawningbata tawrishibo. Nachanupa taragane afaba oreroi tumina layu yare. Santina thabada hairaklammi. Hai nangdina yumda hankro. Ikut chabi imo amta thihauge. Asumna tawna Manem Santina mamau thababu yamna olammi. Phuba chaiba kaya tawrami. Thaba upa leitana kaptuna lenkhiba kayani. Matam khara leiraba tungda thaba amadi ibohalgi machanupa ama poklami. Angang adu tha sudana pokpagi wa ngangba ngamlamde. Adumna masa soinaiba ama poi haiduna Mane Santina thababu machanupa ibohal leitrikanda phubi sebirami. Hai nang laurubadagi imungse pangmang mangidako nasa soinaiba amasu pokledana haujikti. Ima adumaina isada ngangbigano imagi nasune. Hai aigi isuga leiteko soinaiba maronsu thoktaba nasasibu aigi isuni kaina hairakkanune. Ima aine hena soinahaningba natiye. Karigino imana namabu asung nusibidribase. Nangna aigi singthaktaga khumba yabro. Asi haidana Santina mamau thababu mamai mami khangdana thajinbiba masamphoi kaya tawrami. Machanupa yuhenba chaurokle. Yuhenba yungki thaba ingang pumba tawrami. Yamnasu hairami. Yuhenba maron thoktrabasu mana tawrakpa thaba khudimang miyamna yamna sonarami. Manem ibema Santi haujikti chatpa ngamlamde ahan oirakpana mamauda phubi sebikhiba makhut adubusu ninglammi. Masunipa yuhenbana mabok Santibu chak imbiba seba tawbirami. Masugi matau adubu uraga Santi yamna ningamlamde. Mamok thababu phubikhiba masubu sonaibani haiduna ngangbikhiba. Lekaida thoktuna mamok thababu phatabani. Mama mapana nayukna kondaba machani haiduna ngangbikhiba singdu yamna ningamlamde. Momok thabana manengi seba kaya tawrami. Maiba kauduna amadi sinjak afaba pijaduna Manembu phaganaba yamna kanna honajarami. Phana honarabasu Manem phaba kauba leiramde. Tomjausu magi nupigi matausi nungaijaramde. Anaba adu phagatpa ngamdana Santi sikhirami. Mamaubu nungsina loinaba haitrabi. Mamaubu phuba chaibikiba kaya aduna Santi macha mamaugi nungaiba kumai adu udana sikhirami. Tomjau amadi ibohal changduna Santigi mathau mangam pangthokami. Matam khara haukre thaba amadi ibohalgi machanupi amagasu phangjairami. Machanupa yuhenbana machan ama phangjabada yamna haraujarami. Yuhenbasu lonthokdaba kayana tamliba mahai roisangda thaduna mahai tamhalami. Yuhenbana tamkhiba ukhiba khudimak haitaba leiramde. Machanupi sangkhombisu adumak afaba macha ama oinaba ibohal amadi thabana kanna honajarami. Hachumba chatpa gyan leiba minungsi chawba mapa tomjaudi masusingi kumai yengduna macha mamauga yamna nungaina pankhirami.